Kutemidlalo, inhlangano lengamele umdlalo wemadathi kulempelasonto beyibambe umhlangano wayo wokwephetsa umnyaka, lapho khona emacembu lakhonile kuphumelela 15 kulawo la-16 langaphansi kwalenhlangano. Flag Nxumalo lokhulumela lenhlangano uthi intfo lebayicela emacenjini langaphansi kwalenhlangano kutsi abe malunga ngalokuphelele kusacala umnyaka lomusha. Inhlangano lengamele umdlalo wamadathi kuleli engiletinye tinhlangano lebonakala yenta kahle, njengoba emavikini lamabili endlulile badlali belikhethelo lesive lalomdlalo bakhonile kutfola timendlela emidlalweni lebeyibanjelwe eNamibia, kantsi ingiletinye futsi tinhlangano letinemicudzelwano leyahlukahlukene lengenelwa amacembu langemaphasi kwayo. Lenhlangano kulempelasonto beyibamba umhlangano lomkhulu wekwephetsa umnyaka wayo, lapho khona kulomhlangano emacembu aceliwe kutsi abe malunga ngalokuphelele kulenhlangano. Ukuze nasitocala lo mnyaka lomusha ukuthi ama-teams akabe fully affiliated ukuthi babe ma-members e-association, nathi njengoba silimember la Sports Council. So siyawacela kakhulu ama-teams ukuthi athi khandle ba-affiliate, sitokukhona ukuthi ezisisamele ukuthi sihlale phansi ne-sponsor sethu lesikhulu lesingu-Esric ukuthi basichase ngetimali abasichasa ngato njengoba sithembisile. Kantsi nakusachubeka lo mhlangano lobuka timali talenhlangano sathula umbiko, emacembu nawo kukhona lakuvetile ngembiko timali. Iyangithatha le ukuthi because siyasebenza sonke, niyasivela good, but let's look it organizationally on a professional level ukuthi you must utilize this cost mawuhambile. Asati ukuthi umhlangano unicharge malini, asiyati allowance yethu. Ngine worry lencane nje, iworry yami ilapha kulo content, sibona ama-prizes and-allowances yanama-tournaments la ngithumbe sibe nawo. Yiningi le mali lesitifanda yona for lama-tournaments, lokhu ngicela bo-22 000. Nyalo nje sitawadlala futhi lama-tournament nasicala umnyeni, nasicala lelo khwanjanisi, nasicala i-league, there will be tournaments latawuba khona and latawuphuma lakithi esikhwameni. Si-strategic plan, which is good, but-ke ngiworried lokuthi ingabe singena kumuphi umnyaka timali, because again silinked na ne-sports, which is 120, lo 120 mana ngathi noma lo yayini, then ke le yaka-sports council ke ngabe senguphi? Kantsi emacembu langenela umhlangano abeli-15 kulawo lasi-16 lakhona kulenhlangano. Lobikela umsakato Eswatini TV temidlalo, ngilinda Dlamini eMbabane. Uvi bemabhayisikile lebebangenele umchudzelwano wenyathi Nkonyeni G2G MTB Classic bathi abakakhoni kuchudzelana kahle njengoba endleleni bebalahleka kulandzela ukuthi bekude imibhalo netimpawu lebetikwakhombisa indlela lekumele bahambe kuyo. Kanti-ke lo mchudzelwano bohlukaniswe ngetigaba letine, lokuyi-65 kilometers, 35 kilometers, 20 kilometers kanye ne-10 kilometers. Kulandzela umcudzelwano Imvelo MTB Classic emlilwane emavikini lamabili endlulile, bashovi bemabhayisikili kulempelasonto bangenela umcudzelwano lowatiwa ngale Inyathi Nkonyeni G2G MTB Classic. Kantsi lo mcudzelwano uhlukaniswe ngetigaba letine, lokuyi-65 kilometers, 35 kilometers, 20 kilometers kanye ne-10 kilometers. Bashovi bemabhayisikili labanyenti ngemuva kwalomcudzelwano bakhale ngekuthi balahlekile endleleni njengoba bekude kahle timpawu lebetibakhomba kutsi babhekephi. Marking kule race lena siduke kaningi kaningi, but sigcine sikhonile ukuthola indlela ukuthi sitofika ku-finish line. Look, the race was quite okay, but we got lost quite a lot, guys. We got lost five, six times today. And we were all the top four guys were together all the way until we stopped, until we passed this last water point here. I was sitting at the back. A stick went through my rear wheel and I tumbled. It was interesting, just the trails weren't marked very well. It was very confusing. A few bits where I had to come back and redo the route. Kuyitough kakhulu because nalama markings bekahlashaya, besilahleka many times, so cishe ngathi ngiku. Lokube i-challenge kithi. Kanti lo bahambe embili esigabeni se-65 km nguSihawu Dlamini lotsetse ema-awa lama-3 nemizuzu lengu-30. Lubikile umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini eMbabane. Atiguci tinani mbukeli, sitatibeka lapho ke talomuhla, kodwa ke singakahambi asiphindise kumete tona lethamba embili.